Siemanko, tu Fred Gra i dzisiaj zaczynamy challenge o nazwie Only Marines, czyli tylko marinami w StarCrafta 2, czemu próbuję przejść to razem z wami. Challenge, który sobie narzuciłem. To jest pierwszy stream, pierwsze nagranie, więc na początku na luzie wybrałem coś. Zawsze chcę jakieś wyzwanie w tych grach zrobić. Obejrzymy jak to mi pójdzie. Będę się pewnie trochę wnerwiał i trzeba będzie kombinować. Streamy będą kiedyś po 2 godziny. Myślę, że zawsze jakieś 2, może max 3 misje przejdziemy. Jak przy dobrych wiatrach. Nie jest jak pro graczem, gram sobie tak for fun, ale myślę, że to będzie fajnie. Będę szpilę, będę musieli ciśnić no tymi małymi chopkami. Skończ pan zalić dziołcha cisnymi tymi chopkami. Postaram się to zrobić wartko. Tu nie mu czasu, dopiero na takie pierdzielenie się tutaj mówię. Pierwsza misja to jest taka, wiadomo, samouczek, cisnymy dalej. Ja chcę jakieś wyzwanie, a nie takie łażenie tymi hipkami, więc ta pierwsza misja to się po prostu tak szybko przeleca. Mój familoki, moja opa. Zaczyna to źle wonieć. A kamraty przyjechały. Pieruna, ale jak tu potracił, jak jest głupi pierunie, trzeba było tego Rainera na sam przodek dać. I może być przodowym, hopie. To nie jest speedrun, ale po prostu ta pierwsza mapa to musi być taki szybki wpil, bo no pieruna, no co tu mam innego robić jak lotanie i strzelanie, no. No i gitara jest szybki szpil, a tu na brutalu to automatycznie te SCV cisną do minerałów, a to pieruństwo tu trzeba wszystko ustawiać ręcznie. No chyba się może wezna to na hardzie Only Marines, obejrzymy. Jakoś to pocisnemy, ale te sanitariuszki to my nie chcemy. Musimy je pozabijać niestety. Dobra, to jadymy, no. Tu są trochę poranieni, ale tak patrzę, że coś to łatwo idzie. Nie wiem, czy na hardzie tego właśnie nie zrobić. Dobra, cisnemy i nazad. Ale mamy 4 marinów, no trochę już porował. Za bardzo tych polos, no trochę mnie tutaj podźgali. Ale zaraz się odbuduje z tymi marynami. Ważne, żeby te rany trochę cofać i ciść do przodu. No i gitara i zaraz będziemy mieli grupa i rozwalimy te heliony. Taką grupę, taką... To są moje kamraty, z nimi można ciś wszędzie. I tak zaraz mi wszystkie zdechną pewnie. Jak się tak zapędził, żeby to szybko zrobić, że zapomniał o supply do podach. A te jeszcze pieruństwa mi jeszcze stanęły. Hopy, ty masz być robota, a nie fajrant. Ty byś już nic nie robił. Ja wiem, że już jest po 18, ale no hopie, no jeszcze trochę trzeba pozbierać, no. Pieruna, ta huta trzeba rozwalić. Tego pieruństwa i zaraz będzie koniec już. No i gitara. I będzie git. Jadymy dalej. Cisnemy, nie będziemy się tutaj szczypać. Dobra, cisnemy na hardzie. Ja tak zmieniam, że na hardzie, bo to jednak ten normal to jest za łatwy. A na hardzie trzeba będzie jakoś to przyjść. Dobra, my idziemy tu. My F2, co jest rakiem pieruńskim. Ale tak, a nie, ty pójdziesz tu sam. Się cofniesz. Nie, pieruństwo gonią mnie. Ja potrzebuję gazu. Jak jest głupi pierunie, to trzeba ulepszać tych hopów. Tych hopów i... Fajnie, ten naprawia tego nie. Kurde, nie wiem czy ja ich uratuję, nie wiem. A, dociera, dobra, idziemy tu i trzeba tych do bunkrów dać. No ja też jak myślałem, że jest pomysł. Szczerze, to się nie opłacało trochę. Chociaż po minerałki to ja 4A i jademy. I tak to się dzieje, słuchajcie, tak to się dzieje. Pieruństwa będą mnie sterowały. Chociaż tu są ino 2 fale, które nas atakują, tak? To jakoś to przełazi. Widzę, że tu się już gromadzą pieruństwa. I oni tu przyjdą. No ciś, hopie, ja tu potrzebuję ludzi. O nie, pieruństwo tu atakują. Nie. Ciś tu, ty ciś tu, na prawej to cholerstwo. Pomóżcie nam. No 3 mariny, nie wiem czy to jest warto. Najpierw muszę cała obrona zrobić tu a tak to potem się poszteruje. Trzeba kajtować, strzelać jak pierunie. Jedź go. Trzeba będzie zabić ta sanitariuszka. Co? Gdzie leczysz te? Kto ci pozwolił, co? No lecz to pierunie. Idźcie tu, trzeba pomóc tym, bo ci mnie tu poszporowali, cwaniaki, pierunie. Dobra, nie, tu jest za dużo trochę. Dobra, tamtych już nie ratujemy, ja to fanzole. Nikogo nie będę sterował, nie będę nikogo ratował. Dobra. Jeszcze trochę chłopaki, zaraz pocisnemy. Te pieruństwa, co tu będą już ich fanzola kompletnie. Bo oni mnie tu pocisną. Jeszcze zostało. Jest co 9 minut i się obronię przed tymi pierunami, chociaż patrząc jak tu żaden nie reperuje. Pierunie, ty nie masz fajrantu. Ciś tu.
No nie przekonałeś mnie, hopie, żeby do ciebie polosy. Jakoś mnie to nie przekonało. Nie chce mi się pierunie. Gitara i 3 bunkry, teraz mogą mi nasadzić, nic nie czekać. No i gitara, ale mogę ja wziąć i tymi chłopcami spróbuję. Czy to jest mądre? Nie. Czy to jest... Może co, to może nie jest za mądry, ale za to jakie głupie takie wyłażenie tymi marinami. Ale to mówię, fanzola to... Trzeba coś zrobić, bo tu mówię, no normalnie to bych się znudził, to bych już atakował te haczerki, które są tu i tu. Nie, te pieroństwa mnie gonią. Niestety tu mnie atakują, tu ciście. SAP jeszcze zrobię Z2 i zaraz kończymy. Zaraz będę w domu. Oczywiście trzeba będzie powiedzieć, że wyzwanie tylko mariny też będzie ulepszenia wszystkie jakie się da, no bo kurde tak to będzie trochę za trudno, nie? Szkoda, że to pierwieństwa w Steampaku teraz nie mają, bo jakby miało to przynajmniej tutaj nie by było. A nie, a ty mi tu... Gdzie mi z tym szprejem goni? A może mi się uda uratować tych grzybów? Obejrzymy. Gdzie mi się tu kupa robisz te? Kaj z tym kupsztalem. Nie ma szans, tylko trzeba cię zabić tego pierwieństwa. Zabicie to, dobra. Ja się ze mną, No to już rzeź nie jest, bo właśnie cię spańklało. Fajne cię właśnie pozabijały. Gitara i już jest zrobione. Mamy to. No i gitara, i to mi się podoba. I o to chodzi. Udało się to zrobić, przeszporować.